Ya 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 Yanto. Bunga. Sate pelar gak? Ya. Ya Allah. Bagus banget suaranya. Masya Allah. Makasih, makasih. Makasih. Guys, yang belum absen ke sebelah absen dulu. Yang belum absen ke sebelah juga, ke sebelah dulu guys. Absen ke sebelah Keren dulu. banget suara abang. Ya Allah, aku fans banget sama Bang Zidan. Masya Allah. Pamer. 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 Look at this. Sudah. Ya. Aduh. Nyala guys. Ya itu berkat siapa? Berkat kalian guys. Keren banget. Ya Allah. Ayo kan abang. Iya, jangan gitu kalau aku bilang keren. Loh, memang tuh nggak ada yang lebih keren dari abang kau. Abang kau nih bos. Saya bukan kau. Nggak mau udah. Mendi lega kira kena, Doli sejak kira kena anjay. Itu Lebel. buah pepaya sama buah apa tuh? Melon, oi, melon, 18 guys. oi. Si paling keren leh, ya, 18 orang guys. Aku tuh suka kalau di 18 nggak tuh capek. Abang ya- Jangan. abang ibu. Abang. Tutup telinga. Aku adalah. Makasih meongnya. Kak Hasmi. तू ही तो जन्नत मेरी, तू ही मेरा जनू, तू ही तो मन्नत मेरी, तू ही रूह खासको, तू ही अक्की bagus, kita ganti lagi bagus. Terima kasih Kak C. Dede suka lagu India, tapi kalau abang yang nyanyi itu dalam banget. Itu abang tahu. Aku suka lagu India. Jangan gitu. Abang ini Jangankan diri bukan. हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी चाहे कभी कभी है रूप जिंदगी हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा कल हो ना हो. Kok mata aku kabur ya? Ini berapa? Oh, 2. Enggak 2. Abang nyanyi yang lagu India tapi yang aku suka. Semuanya aku suka. Cuman yang ngena banget. Tapi yang bahagia aja jangan. Ve Kamleya. Iya, bagus. Ve Kamleya, Ve Kamleya, mere na janana. Aku belum bisa kayak abang nyanyi Indianya guys. Jadi nanti aku diajarin abang dulu. Nanti les Ya. pribadi ya. Nanti diajarin gasal apa gitu. Iya. Nanti diajarin. Kasih ya bang. Tapi nanti ya. Ya kan nanti aku bilang. Lagu apa lagi guys? Muskurane. Iya itu abang itu. Muskurane. Iya bang itu. Ya. Sabar. Abang marah sih sama adeknya. Nanti kalau abang sakit adeknya lo yang urus. Mana ada? Aku sakit aja sini ngurus diri sendiri. Ya kan sekarang aku lagi jauh. Kalau dekat nanti aku urusin. Siapa yang ngajarin sih kumpul-kumpul kayak gini? Ini suara
lama. Nggak pakai lagu Kasida. Itu aku pengen itu. आसाने ही यहाँ आशिक हो जाना पलकों पे कार्ड को सजाना अशिक को मिलती है गम की सौगातें सबको ना मिलता ये खजाना ओ ada yang nyanyi Nggak tahu lagunya. Abang aja, aku lagi pengen dengerin abang nyanyi. Udah lama nggak denger abang nyanyi. kok serem ya Kok serem? dibilang kayak gitu Ya kan emang udah lama nggak denger abang nyanyi secara live. pengen pepaya jadinya Siapa pengen pepaya? Sini ya, minta sama aku. oh pernah nonton film Ashiki Belum. Ais Aish, nonton terus aku nyanyiin semua ya lagunya share dong di Netflix ada. Apaan judulnya? Ashiki Ada tapi di nggak di sebelah Ada di Netflix.